Hello guys, hope ase apni khan sob bi bhal ase koina. Moi bi bhal ase. Aji tu momo banai kena khai dikhabo. Ghor para banai ase. Kina banai ase apni khan bi sai lobi. Etia pyaz katise. Etia tu mangso kati ase de. Etu tu hoise onion aro mangso hoise. Etia tu banabole ase. Moi tu eneka bande. Sundor tu nolabo pare, kile professional nohoi. Hoile bi bhitor te tu ekdum tasty olabo de. He, sundor olaise na sundor hua nai? Comment section te koi dibi de. Moi la momo tu ena olaise. Etia tu baki ase. Sa time te apni khan kina dikhe de, sobole nishina ase na nai? Hoise, etia tu bakise de. Etu soup banai ase. Etu chutney ase, racha marcha, tomato, aro losun. Age te momo banai thaka tu etu ase de. Etia tu khabo. Age te koa nishina na. Mitha hobo na nai etia khai kena apni khan ke moi koi dibo de. Moi start nohoa age te pray kuri lobo. Etu sauce ase, yate rakhi kena ase moi. Sauce etu ase, chutney tu etu ase, aro soup yate rakhi ase de. Bishi jal hoise. Bishi jal hoise. Soup bi ekdam taste ase de. Ekdam taste thakishe aro over jhal hoishe de. Apni khan bi ena banai kena khai sabi de. Over taste ase. Last tak sai dia karne apni khan sob ke bishi thank you. Bye bye. Next video te log kuribo.